Phrases for daily use. Mipango imefanywa ili. Mipango imefanywa ili. Arrangements have been made for. Kama mtu angetarajia. Kama mtu angetarajia. As one would expect. Usiwe kiziwi kwa. Usiwe kiziwi kwa. Don't turn a deaf ear to. Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Everything will be fine. Kila kitu kitaenda sawa. Kila kitu kitaenda sawa. Everything will go smoothly. Sikuona ikiwa si sawa ku. Sikuona ikiwa si sawa ku. I didn't think it right to. Sijisikii nayo. Sijisikii nayo. I don't feel up to it. Napata ugumu kuelewa kwa nini. Napata ugumu kuelewa kwa nini. I find it hard to understand why. Sikujua angeweza. Sikujua angeweza. I had no idea he would. Sina budi kukupongeza kwa. Sina budi kukupongeza kwa. I must congratulate you on. Sikuwahi kushuku kwa muda. Sikuwahi kushuku kwa muda. I never suspected it for a moment. Paswa kujua kwamba. Nilipaswa kujua kwamba. I should have known that. Niliona ni sawa. Niliona ni sawa. I thought it right to. Nilidhania hivyo. Nilidhania hivyo. I thought so. Nilishuku vile vile. Nilishuku vile vile. I suspected as much. Nilikuwa dhaifu vya kutosha. Nilikuwa dhaifu vya kutosha. I was weak enough to. Nilikuwa na busara ya kutosha. Nilikuwa na busara ya kutosha. I was wise enough to. Najiuliza kama. Najiuliza kama. I wonder if. Niliachana na wewe. Niliachana na wewe. I'd given up on you. Sishangai. Sishangai. I'm not surprised. Nimepoteza muda mwingi sana. Nimepoteza muda mwingi sana. I've wasted so much time. Inakufanya ushangae. Inakufanya ushangae. It makes you wonder why. Inakufanya ujiulize. Inakufanya ujiulize. It makes you wonder why. Bado inaweza kuwa ya manufaa. Bado inaweza kuwa ya manufaa. It may still come in handy. Bado inaweza kuwa ya manufaa. Bado inaweza kuwa ya manufaa. It may still come in handy. Inakufanya ujiulize. Inakufanya ujiulize. It makes you wonder why. Bado inaweza kuwa ya manufaa. Bado inaweza kuwa ya manufaa. It may still come in handy.